ke amei kepha ma than pon ik. Aphrangsi neli ahin pen pherangke abitung atum aphan, alanglitum aphan nelitum kachopha, alanglitum kevang pen ning chingduklo. Puthot Karbi Anglong angbong laso alam arjan mate labangso a press meet kangni atum kedo-an lapen kelang atum kedo-an aphanta neli puthot lahai kechok kechokche alam kedo-an ta mene kephar pon thekji aphan Karbi Anglong kedo-an lahai news kelang atum aphanta kardom chipilo, kardom. Kedamtang nini nithom angbong, neli atarik ke puthekthedetlo, nini thom angbong. 13 tarik pusi pu labangso angbong puthot Chinthong Ronghang lapen Farming Society pu atum ladak Inghan Phule athepi alam ke Sainik School pu laso alam aphuthak alanglitum kabor-i pen labangso alam nelitum Inghan Phule asor aphan isi lam ne kipi do lapen lahai alam ta badu amonit atum ta ba kedo-an Karbi Anglong asor ta chinilo pen alanglitum aphan lason thakthak ahin ahin pen lamvoi kipi atum ta dolo. Lasi puthot non nelitum atirikam ahin pen lamvoi kipi aphan pini alanglitum aphan chopha lapen ke labangso alamvoi aphrangsi abang neli kipudamji abang ke lake Chinthong Ronghang. Chinthong Ronghang pu neli kamatha damlo tangte, athema Chinthong Ronghang pu abang ke lake isi rong asar rup asar atumlo pusi neli kamatha dam. Lasi Chinthong Ronghang pulo tangte pirthe monit atum ba ekhei angbong sitame akechok kechokche pen ke kedorde kephuphe kipi nangji atum kelang nangji atum si la Chinthong Ronghang rong punon ba bahere punon, Karbi Anglong a Chinthong Ronghang pulo tangte amen si Chinthong Ronghang putangdetlo mati, lake kadoi aphan ta roponlo. Lasi ladak angkang chotchelo. Lasi labangso atum a group pu abang ke lake rong rup keboi kesung lapen ke kedorde kephuphe, rong koson ma, kosonsi rong chokim nangji ma, kosonsi keklem kedam nangji ma, pirthe sangtet sangtung kosonsi kachirung nangji ma, lahai kethan pare atum aphansi neli ke kamatha dam ke Chinthong Ronghang pulo. Sitame non abang ke Chinthong Ronghang pu isi alanglitum dak kachipu pen labangso aphrang ke farming pulo tema. Labangso farming along non aphi Chinthong Ronghang pu alanglitum chi-irdetlo. Bo. Ihan aphu le asor kam klem klem kle theklonglo, bo hem lang amtha, ri lang amtha pu. Lake ehem ri kechelang akam kali. Nelitum ta do, thek an ri an pen ke, nelitum ta kereng nangji avarsai, kachepethek nangji avarsai ke, nelitum ta chinilo, neli phu dolo. Nangliphan nangpu nangkok athe ke, aphrang arni, tarik 7, October tarik 7 arni, KSA atum kevang arni. Nangli laso arni ta lam nangji chokche. Ako aphrang phasa arni abang ke hala, kopulo kopuji, Langlokso hala, Lemsa hem along meeting kedo arni ta nangli chokche. Ako non ta nangli, ako chokche tanglo. Kopi apotsi nelitum aphan nanglang rem, nanglang rem arelo keduk apot. Nanglang rem are nangne, nangli ke nanglang rem pu chinidaklo. Athe bare bare ke nangli eson son alam nangri remdet nangne mati. Nangpu lemdet nangne mati di. Nangpinper lemdet nangne mati. Nelitum ta keduk pu ta bang akhi choche ke. Iri hongkep pen choklemsi nelitum ta kecho mati. Nangli hem nangchohanghe ke. Nangli building kimlo, nangli theklo, nangli inut aketheklo, nangli inut sagurilo pu ta. Arnisi bang nelitum aphan nangli nangrap do ma ave mati. Nelitum ta methang akhi pensi choklem bom chobom dam bom. Non ta hala Lemsa along ta nelitum ha ko-an nelitum ketherak nang neli nanglitum, nangliphan nangchedan mati di, nangliphan nangpu ke neli. Sonsi pinper nangne pu. La-anchot ta kalilang. Tarik 7 October tarik 7 arni, gaonbura hem kevang arni ta, nangli nangpu lilo. Laso apotsi neli pulo, lata chepinper nangne. Keduk keplang alam ke pu. O nangli nangpulo nangchesekarlo. Lake chidiya nangne. Lahai ke ningjelo, nelitum ma ningjedetlo ba neli ta ningjelo lapulo. Mane nangpinper lang ma li henten pu. Nelitum nening ke-oi onglo, sitame nangliphan diyalo. Nangdiya pensi nelitum dokliplo. A nangkediya pen dojoi pu ma pu ako non ong juno ong nelitum aphan nai pu. Anke non ke ahem ke barak tho, kam klemkle tho, inghan phule asor aphan lang amtha tho, ko-an pen kedo si pute. Do pute nangli hem nangchonghe mati. Nelitum ta lasi. Non adon tin na nelitum jo osomar school chepadun. Non ta nelitum private ke chepadun ase idon don alongsi nelitum bang thom bang phli an chepadun. Ante nangli nangraplo ma, nangrapri mati. Nelitum ta lake klem kedam. Kopulo neli methang choklem chodam pensi nelitum ta lahai osomar ta me chepathek cheparelo. Lahai pensi nelitum ta ko-an fee he ta chepilo. Nangli along nangkehang, nangli along nangkeningri, nangli hem kevangsi nelitum ma chohang ave mati, nangli nangrapre ke. Keduk pu tame nelitum akhi, nelitum adat pen, nelitum choklem chodam pensi nelitum choklem chodamlo. Chepathek chepare-inlo. Ako nelitum ta neli phu dolo. Ne osomar aphan ke nangli nangpulo. Rekong vot pa-i ma, han pari lang ma, han pajor lang ma pu nelitum aphan anke juno nai pu tame. Nelitum ta neli osomar aphan han pariji, pangdaji patuloji, rit nangpanong doreji pu ke nelitum ta ning hanghelo, pathekji pare pu alamsi nelitum ta chopa school hai ta kechotoidunlo. Ko-an ne keduk tame thek nangji re nangji. Bang ason longdunte, bang ason thekdunte, bang ason redunte pusi nelitum ta ave sile tame chongda chot tame nelitum ta school hai ta chepadunlo. Ko-an ne ke hela keduk, nanglitum chinilo. Ahoklo bang ta kethek angtunglo. Itum ason kethek angtungsi bang ta la-an chepaduklo pu. Nangli inut a-Karbi, inut kethek kere bang pute buji tha he. Asap buji tha he. La-an ke nangli nangpu nangji ta akam ave. Nangli ke non nelitum aphan nangkepinper ateng ke nangli theknak renaklo. Nangli jongsi inut kethek kere bang, khei aphan kachinghon, Karbi aphan kachinghon abang, nangli ta thekser. Ako nangli ta nangli phu dochet, nangli ta unchet, nangli ta thekdunchet si nangli ta kethek kere keman long mati di. Nangli ta kematha dam nangji ajakong dolo la. Monit aphan kanghon nangji ke. Si la abare bare amar ke nangli Hondol Kramsa, nangli nelitum aphan nangpinperver inut. Non pen apara ke. Ako non pen apara nangli jongsi. Nonsi non pen nangpar, ako excess alam, mate non nelitum aphan nangkepinper alam, nangli jongsi ningjebom lang pute, nelitum ta ison bak ke nangliphan. Sarpimar atum sitame nangliphan ison bak ke nang-arju nangkokpo. Nelitum so-arlo atum ta mane ning duk. Ison nat angthek akejutno nanglitum chelongbompe song atum do-an anta. Neli Phangcho sangho anat pen ke ningjelo. Nanglitum dak an aningkan ningkan pho throk nanglitum dak kedo sitame nelitum anat pen thang objection nanglitum aphan nangpidunde. Lasi neli pudamji abang ke nanglitum tong kengpak chibi aphrang ma, nelitum tong dak kengpak chibi aphrang ma. Lalo. Lasi nangli jongsi Karbi aphan, khei aphan jongsi kachesong binong pute nangli laso alam abang ke ningjejedet nangji apotlo. Neli nat pen kipudamji abang ke. Pen dothulang, ithe alam abang ke Langlokso Farming Society anat pen kaningje inut alangli dolang, Kramsa sangho alangli ningje abang ke lapulo, dak ke don thom vet hako ke. Hako don thom, ahok mani lake nelitum ta don thom do, Phangcho hem, Bey hem, Tokbi hem pu. Aw Hanse hem pu. Halaso alam abang ke ahoklo. Monit atum ke family kachepatheji ba rong kachepachanji pute idon vet ta klo damji, donni vet ta damji, ba inut vet ta damji, lasonsi hadak rong chanbomsi rong pu chipu longji. Nanglitum Chinthong Ronghang atumsi ne than kanglo. Boroi phakroi pen don thom ke gaonbura man un-e pu nanglitumsi keningje alamlo. Nanglitum kopilo laso alam chetengnedet ma? Nanglitum khei kachesong lapu henlo ma? Neli nat pen kepuji ke lalo. Nanglitum jongsi ahok a-Karbi, ahok khei aphan kachinghon pulote, laso alam abang ke nanglitum ningjejedet nangji ma pusi neli nat pen kepudamji. Lasi non abang ke angdungthu abang neli damthu ke lalo. Sainik School nanglitum pulo, Inghan Phule alongle ta rore, ke Rong Ar-e alongle ta longle, rore, Belangbong alongle ta rore. Sainik School ke netum nangbivekpo, madu ta nangkhamkhe un-e. Nangkhamkhe un-e pu ke nanglitum pudet. Ahoklo khamkhe un-e, nelitum ta khamkhe un-e, netum kakhamkhe pu ta ave. Nelitum akamkhe ke nelitum aning dokde ke nelitum alongle phelang along ke bi nangne, bi dorde pu alam si nelitum akamkhe report nangkepidun chot. Sitame nanglitum abang ke ladak Inghan Phuli alongle ponpe pu Sarthe Tokbi arong abang ke namjola chethangdunlo. Sarthe Tokbi arong ke Sainik School bivekpo. Te Inghan Phuli alongle ponpe Sarthe Tokbi arong si Sainik School bivekpo, kamkhe un-e. La tong nanglitum khei a kachisong lo ma, khei amoi arbung lo ma, nanglitum kachinghon, khei atum aphan kachinghon pu alamthe lahenlo ma. Si neli kachinidam kangtung ke lapulo, nanglitum ke, nanglitum ko-an ma kaningje, nelitum ta lason thakthak si nangningjedun bomji, nelitum abang ke ahokpet pen pek thekthe pu abang si nelitum ke ningjeji. La Sainik School pu abang ke nelitum ningje dokde ta kali, kekamkhe ta kali. Thedak Inghan Phuli Sarthe Tokbi arong pu abang ke Sainik School abang ke bi nangne ma bi longle pusi neli nat pen ke lam paklangdunlo. La-an pensi neli lamthe rip ikcheklo. Aphrangsi pherangke Bitung Nobhan chorolo, alanglitum methang methang asai pibi kangkok pen dak nelitum Babu Tokbi, Sarthe Tokbi, Babu Tokbi, Sarthe Tokbi, la apolo Sarthe Tokbi ke, Babu Tokbi ke la non kachari abang lo. Dak Inghan Phuli anang itum ke bang chepaduk pon itum aphan suri suri akardom pilo, chorolo. Si ahoklo, nelitum pini nanglitum aphan kachopha thu alam abang ke lapu henlo je. Nelitum kedamtang pen alamthe pen arnisi nelitum ako chethek thu loklok lo media along, 23 arnisi alanglitum dak farming society pu atum abang lamklar chepi thulo. Laso aphuthak si neli nat pen ta non kaningje damji asap u neli ning kehang do. Lasi alanglitum ahoklo tema dak farming society nangbilo. Pen itum laso alam ha kecheng mana chihurilo. Chihuri goithoi pen non alanglitum patta nangchepaklanglo. Hala kachibhong kecheng ahut alanglitum laso patta konatsi kangbo choklo, konatsi kebir choklo. Lalo isi neli kipu damji abang ke. Pen isi abang ke alanglitum non aphor non 23 arni alanglitum paklang abang ke neli nat pen pudam abang ke lake chokche. Nelitum aphan nangkeber itot, nelitum aphan jakong pensi nangkethur. Pen ekta alanglitum chipulo je nelitum ke area kechortang do. Area kechortang puke chinidunde thekdunde. Halaso ahut pen ta koson men nangkechorlo ne. Ta arnisi alanglitum media along kachepaklang ateng ke ihi nat ke Monitoron pulo, ihi nat ke Babu Tokbi, ihi nat ke Langangtang pusi pu. Halaso abang ta chokdamde. Belangbong aphan parlo le pulote Langangtang kosonsi kelepo. Pente Inghan Phuli aphan ta rore si pu dak tovar penlo. Pulote dak kadokave solangdo Karbi atum ta dak mathatha. Inghan Phuli alongle ponpe, Belangbong parlo le, ihi rong ar-e alongle ponpe, pulote dak 3000 bigha ke alanglitum konat pensi kelong ma laso 3000 bigha ke pachinitha. Lasi ako pudam thuji, laso 3000 bigha ke alanglitum dak farming society kechoklem alongle ke pundet setame 30,000 bigha kedoji kalilo, dak ke 100 bigha ta doma ave ma. Lale nanglitum dak mathapon ingo. Lasi dak angbong ke alanglitum farming society atum abang ke hako penta neli ta chinidun papri apra a-system lo, allotment chot patta long un-e. Lasi non ke alanglitum patta do pu ke alanglitum la non kedin angbong chini itum charvo sai angbong si alanglitum bonai dam pensi laso patta ke paklanglo. Pente isi neli kipudam thuji alangli Kramsa sangho kaningje kang abang chokche, chokche pu athe ke alangli Kramsa sangho ke Inghan Phuli arat aphan ke phere dorde pu. Nanglitum Karbi kachinghon angthek lo ma la phere dorde pu kipuji, kipudam abang ke, neli nat pen kipuji abang ke. Nangli Karbi atum aphan kachinghon angthek tong lason kaningjelo ma? Ma nangli koson pensi Jakong Horang pensi nangli kaningjelo ma, Inghan Phuli arat aphan ke phere dorde pu. Lalo isi ke, lasi neli kachini kangtung ke lapulo, nangli khei aphan kachinghon tong kaningjelo ma, ma khei aphan Karbi aphan kachinghon he tong laso alam kaningjelo ma. Lalo ithe ke, ako ithe dolang neli kepudam kangtung, alangli Dera Sar. Dera Sar kepu abang ta nelitum si kengpak kechibidam aphranglo. Hadak ke monit ave. Monit ave puke nanglitum kepudam nangji, kepudam ke nelitum abang ke lake nangliphan chokche pusi puji. Ake ha Dera asangho. Then nelitum dak ana ningkan pen dolo, nanglitum alam pensi nelitum dak rong kemanlo. Keman pu athe ke kopilo neli nangliphan pang pachini athe ke, dak nanglitum si halaso aningkan halaso duhu nanglitum si rong chingrum nangji pu alam nanglitum masi notice nangpalelo, alo nangpale si nelitum dak rong chingrum. Nanglitum hapu nelitum non so alongle chihuri sai ajo ta nanglitum ta boha nangdolo, nanglitum aphan ta nangsik nangdangpi kecho kejun kadokave nelitum nangrung thai. Halahai ke nanglitum chitengne dan ma, nanglitum khei aphan kacharjap pu lapu henlo ma. Karbi aphan kachinghon nangji angthek lo ma. Lasi nanglitum aphan nelitum ko-an lone dak, nelitum arkiduk kesung, army police pen ko-an arkiduk kesung sitame, nelitum arjap thip pen nanglitum aphan nangchinghon nangchesong do.